Гьанже, диналъул вацал, жакъа нилъеца, алхӀамдулиллагь абун, Худалда рес гьабизе кколеб заман буго гьаб. Нилъеца эркенлъи кьун буго бокьахъе дин гьабизе, гӀилму цӀализе. Гьанже бицине хасго гьав ГӀаса МухӀаммадил хӀакъалъулъ. Гьав чи мискинаб рукъалъул чи хадуб наха, щибха колхозги, хӀукумат, коммунистазул заманги. Гьанже гьав чи вукӀана къадахъан, къед гьабулев чиха. Гьасинги рии-ридал къадал гьарун, гьанже хасало балагьулев вукӀун вуха жиндирго гӀилму цӀализе аскӀов иналъун чи, чанго батӀиябалде ккун вуго гьав. Цо ас щиб росулъ вукӀараб ракӀалда гьечӀо, маркаба нахӀвеха, амру занил гьачӀин ханаб абулев, цо чи ахвахъанив иш кӀваралъа абулев вукӀана гьес. Гьес ас вукӀун вуго, чанго бакӀалда вукӀун вуго. Цинги ГьоцӀал ХӀажияс МухӀаммад аскӀов вукӀун вуго ниж данделъиялде цо анлъ моцӀалъ. Цинги гьанисе щиб щвечӀеб, ахирилъ гьарагӀазул дургелалъ гьарагӀасухъе ккун вуго гьав. Баде ун вуха малъизе, гьадинаб чи бокьа-бокьа щолареб заман букӀаха. Гьел гьесда лъала мацӀ лъалаан, лъарагӀасас лъикӀ лъалев вукӀанин абизе бегьула гьесда. Балда вукӀун гьанжер хадусинги дунгун данделъана гъова, Рамазан МухӀаммад гъова. Рамазан МухӀаммадги гьев лъер ГӀалуж апандиясул устарха гӀелмуялъул. Цинги гьединан нилъеда бихьулев вуха жакъа гьасул, гьасдасан чвахун бачӀарабщинаб гьаб, цинги гьаб Аллагьас гӀажаибго, цинги цӀезабуна гьасул гьесдасан гӀелмугиха. Жакъа гьаб данделъиги эсул баракат буго. Гьанже диргоги бицинеха, дунги щибха. Дирги эмен танаха гьеб диналъул кӀвар буго чи. Цинги дир долги рокъор дир кӀудияв вас вугоан ГӀабдул, досдаги нахӀвиялъулги лъугӀун, пикъиялъулги цӀалун букӀун буго. Гьанже гъоб нахъа колхозалъ толарелъулха росул чагӀи. Гъуталдин бакӀалдигун тӀокӀаб тӀайзе щвечӀого гьадин довги хутӀун вуго. Цинги дунги цинги гъодинан хутӀиларо хӀинкъун ас цинги цон гьаниб ккараб бицинеха. Кутарасан МухӀаммад вас Рамазан вукӀана гьав ЦӀого къек бакӀарулев чи, дов лъугьа Завмаг дир инсул вац вукӀун, лъосул лъугьа рещтӀун вукӀан дов. Гьелъинги дир инсудаги дав гӀелму цӀализе вукӀун вуго, жиги чӀаго вуго лъугьа Рамазан. О, цинги хабар ккараб мухалъ гьаб мухь гьосул гӀелмуги цӀалулев чи вукӀин жо бугин, гьанже дун витӀулев вуго инсуца гьосухъе. Гьанже доб лъугьа тӀокӀаб росулъ толарелъги лъан, дове муфти лъалев ватулев гъосда, ва муфтиясухъеги ун дов Ташкенталде цӀализе лъимал ритӀулел рагӀулел гьаниса, гьеб щоларищал бихьизе абун витӀан дун гъосухъе. Рамазан МухӀаммад гъоги вилълъанаха муфтиясухъе, МухӀаммад ХӀажиевин абун цо гӀадамаха муфти вукӀана гъо коммунист заманалъ. Дос абуна, синайила кӀиго лъалжани, жани кӀиго чи вугила вихьизаро, паланги тӀубан бугила гьезие бакӀачӀин абун. Имам гъос абуна жинда аскӀов вачӀайин абун. Гьелъ дунги ккана гъос аскӀове. Гьава, ва вукӀаго зинданилъана гьавгун. Цинги гьанже роба, гъовун цадахъ данделъун ккана ХӀажияс МухӀаммади ГьоцӀалъе. Гьанже гъобаса хадуб бицине гьанже, ХӀажияс МухӀаммади къадар щун, гьанже дир хӀуб букӀана цин цӀализе хутӀараб жо. Имма хадуб цӀализе ккани, гьанже дун гьев ГӀаса МухӀаммадихъе хьвадулев вукӀана Шураеве. Домаха гьадинал машинаби кир рукӀарал, кьодо хъежцан вачӀунан, бачун, къожогин гъовацасинги голосовать гьавун гьадав газбиз гьадиналда вахъун чӀун, уна хашвани, щоларого букӀуна гьебги цинги къанагӀат гьедин веун, гьанже гъуба балаан, цо анкь балаан, цинги анкьалъ, гьанже анкьи гӀур дас босун эхеде вилълъунаан, нахъвилълъун, нахъвилълъун, гьагъадин вукӀана дунги хацӀаллъи махалъ. Гьанже балаан жакъа бугин лъебги эрхенлъи бихьизеха. Аллагьас даим гьабеги гьаб, нилъеца гьаб рехьелъиясан пайда босанани даимлъула гьаб, нилъер гӀайиб ккани нахъеги босула гьаб. Аллагьас тавфикъ кьеги киназего.